Thufim bung 5nak. Nu le pa sualnak parah ralrinnak. Ka fapa, ka fimnak le ka theihnak kha ṭha tein ngai awla fel tein ruat ṭha aw. Cule ziangtin ziaza ṭha ka nei ding ti na thei suak ding ih na ṭongkam in na thu theihnak kha a langter ding. Nunau zuangzam hmurka cu khuaitizu bangin a thlum ding ih a ṭongkam cu olive chiti bangin a nal ding. Asinain a netnak ahcun a khami le harsatnak siar lo a dang zianghman a tanta lo ding. Amah in mithi khua ah a lo hnuksuak ding ih a zawhmi lamzin cu thihnak a thleng ding. Nunnak lamzin ah um loin a vakvai ih ziang ka cang ti khal a thei aw lo. Ka fapa, i ra ngai awla ziangtik hmanah ka simmi thu hi hngilh hlah aw. Cubangtuk nunau cu hrial aw, a sangka kiang hmanah feh hlah aw. Na hrial lo asile mi upatnak na neih ciami kha an lo long ding ih zaangfahnak a nei lotu pawl ih kut in na no lai ah na thi ding. Miphun dang pawl in na lennak kha an lo long ding ih na ṭuan man kha midangpi in an co ding. Na thih zawngah na hacang na rial ding ih na thi le na sa cu a tumṭawl ding. Cule ziang ruangah so ka zir ta lo? Ziang ruangah nun in simmi ziang siar loin ka ra um? I zirhtu pawl ih thu ka ngai lo, i simtu pawl zianghman ah ka siar fawn lo. Curuangah ruah lopi in midang hmaiah ningzaknak ka tuar a si, tiah na ti leh ding. Na nupi parah rintlak in um awla amah pakhat lawng kha duhdawt aw. Midang nunau thawn na neihmi faate tla in na parah ṭhatnak zianghman an tuah lo ding. Na faate tla cu nangmah bawmtu dingah an ṭhang ding ih miphun dang cun an lo bawm lo ding. Curuangah na no lai na nupi parah lungawi awla na parah lungawi nomnak nei aw. Cun amah cu zukneng bangin a mawimi le duhnungza a si. A duhnunnak cu a lo lungawiter ding ih a lo duhdawtnak in a lo zel ding a si. Ka fapa, ziang ruangah nunau dang na duh? Ziang ruangah midang nupi ih duhnunnak cu na duh sawn? Bawipa in na tuahmi hmuahhmuah a hmu ṭheh, na fehnak kipah a lo zoh vivo. Misiava pawl ih sualnak tla cu thangkammi vek a si. Anmah ih